Kumpipate khatna bung 6. Solomon in temple a lam. Huan hichi ahong hi a, Aigupta gam apan Israel suante a pawt nung uh kum 480na kum, Israelte tunga Solomon lal kum a kum lina, Ziv kha a kha nihna in Toupa inn lam a pan uhi. Solomon in Toupa adia a inn lam a dunglam tong 60 ahi a, a vailam tong 20 ahi, a sanlam tong 30 ahi. Huai inn a mun siangthou malam a a inn lim a vailam tan tong 20 a sau ahi a, a malam pen a vailam tong 10 ahi. Inn a ding in tohlet neuchik vathangkalh a om in a bawl hi. Huai inn bang kimvel leh temple bang kimvel in temple mun bang kimvel leng huai inn bang si in inn chial nei a lam hi. A kimvel in dantan a bawl a, a chial na nuainung pen a vailam tong 5 ahi a, a lai a pen a vailam tong 6 ahi, a thumna a vailam tong 7 ahi. Kalvaite ahihleh inn bang a kigolh a kiphamoh kei, inn polam ah a kimvel in bang ah a kingakna a kibawl ziak ahi. Huai inn a lam lai un suang a laihna mun a seksa veka bawl ahi. Huchiin a lam sung un sek ging, heipi ging leh sik vanzat ging huai inn ah zak ahi kei hi. Dantan laita pente kongpi huai inn taklam pang ah a om a, a laita ah kahna kivial in a kahtou ua, a laita apan a thumna tan ah. Huchiin huai inn a hon lam a, a zou a, inn bel sidar inn kam leh a pek in a khuh hi. Inn chial neite a kisutuah vek in, tong 5 chiat a sang in a lam a, huaite sidar sing toh a peh hi. Solomon kiangah Toupa thu a tung hi. Hiai inn na lam laitak a tungtang thu, ka dan thusehte na pom a, ka vaihawmte na zuih a, ka thupiak tengteng na zuih dia na pom peuhmah leh, na pa David kianga ka gensa huai ka thu na tungah ka hihkip ding. Israel suante lakah ka teng dia, ka mi Israelte ka limsak lou kei ding, a chi hi. Huchiin Solomon in huai inn a lam a, a zou ta hi. Temple sunglam vante bawlna. Inn sunglam bang dingin sidar singpek a zang a, a pialkhang apan a tunglam bang phain a sunglam ah sing a belh vek hi. A pialkhang dingin meilah sing a phah beh hi. Inn phaitam lam tong 20 pen pialkhang apan bangte tanin sidar singpek vekin a bawl a, biakna bun mun siangthou pen adingin leng a sunglam ah a zang hi. Huai inn a biakna munpi a dunglam tong 40 ahi. Huai inn sunglam ah a pakmum leh a pakpalh lim gelh kilawm sidar sing a khuak a om a, a vekin sidar sing a vek ahi a, suang himhim muh ahi kei hi. Toupa thukhun bawm koihna dingin huai inn sungah biakna lam ah mun a bawl hi. Huai biakna mun sung a dunglam tong 20, a vailam tong 20, a sanlam tong 20 ahi. Dangka eng hul ngenin a luan a, sidar singa bawl maitam leng a luan hi. Huchiin Solomon in huai inn sung dangka eng hul ngenin a luan a, biakna mun malam dangka eng khainiangin a daikaih a, huai dangka eng in a luan hi. Huai inn a vek a a zoh phain a pumpi in dangka eng in a luan tawmtawm hi. Biakna mun maitam pumpi leng dangka eng in a luan hi. Biakna mun a tong 10 tuaktuak a sang cherub nih olive sing in a bawl hi. Cherub kha khat pen tong 5 ahi a, cherub kha langkhat pen tong 5 mah ahi. A kha mong khat apan a kha langkhat mong kikal tong 10 ahi. Cherub khat pen leng tong 10 ahi a, cherubte a kikim geih uh, a kibang geih uhi. Cherub khat sanlam tong 10 ahi a, cherub khat pen leng huai toh a kikim mah ahi. Cherubte a sung a gil zaw ah a koih a, cherubte kha a kizak a, khat kha in bang langkhat lam a va khoh a, cherub khat pen kha in leng bang langkhat a khoih a, huai inn laitak ah a kha uleh a kha uh a kisutuah uhi. Huai cherub dangka eng in a luan hi. Inn bang tengteng a kimvel in cherubte, tumsing leh pakpalh limte gelh kilawm inn sunglam ah polam ah a bawl hi. A inn pialkhang sunglam ah polam dangka eng in a luan hi. Biakna mun lutna dingin olive sing kongkhak a bawl a, kongpi lutna ah leh kongpi bangte a bang seh nga suah seh khat chiat ahi. Huchiin olive sing in kongkhak nih a bawl a, huaiah cherub, tumsing leh pakpalh limte gelh kilawm in a bawl hi. Huai dangka eng in a luan a, cherubte leh tumsingte dangka eng in a luan hi. Temple lutna dingin a bang seh li suah seh khat chia in olive kongpi khuam a bawl lai hi. Meilah sing kongkhak nih toh kongkhak khat a pek nih khep theih ahi a, kongkhak khat pen a pek nih leng khep theih ahi. Huaite ah cherubte, tumsing leh pakpalh limte a gelh a, huai gelh kilawm mam takin dangka eng in a luan hi. Temple huang sung inn tual sung gilzaw pen suangsek chial thum leh sidar singpek thuah khat in a bawl hi. A kum lina Ziv kha in Toupa inn suangphum lepkhit ahi a, a kum 11na Bul kha, a kha giatna in huai inn zuih ding bangbang bangkim mansa vek ahi. Huchiin kum sagih sung a lam hi.